Esto mihi in Deum protectorem, et in locum refugii, ut salvum me facias, quoniam firmamentum meum et refugium meum es tu. Et propter nomen tuum dux mihi eris, et nutries me. In te, Domine, speravi, non confundar in aeternum, in iustitia tua libera me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Esto mihi in Deum protectorem, et in locum refugii, ut salvum me facias, quoniam firmamentum meum et refugium meum es tu. Et propter nomen tuum dux mihi eris, et